Y den otro topico, pa motibo imprevisto, awe Centro Diabetico Wayaca a anuncia cu nan mester cera nan portanan y realoca nan servicionan pa IMSAN. Momentonan aki nos ta kier a informa tur nos pashentnan, tur nos pashentnan diabetico cu debi na daño di awa nos haya nos obliga di saca tur e hende for di e gebouw di Wayaca anto traslada tur hende na IMSAN San Nicolas. Durante dianan aki nos tin problemanan grandi cu awa na e parti di centro diabetico. Anto ku a tuma nos, pone nos tuma e desishon akinan, e ta algo ku ta temporal. Entrante awe tur pashènt lo risibí un appointment òf un sita nobo na IMSAN San Nicolas. E tempu di durashon di esaki no ta konosí ainda, pero ta spera ku no lo dura hopi mirando ku ta konsiente ku e situashon ta unu fasioso pa pashèntnan por yega te San Nicolas. Na promé lugá nos ke bisa ku nos ta lamentá nos tremendamente ku nos tabata ta obligá di muda tur e servisionan ku nos tin pa bou di brùg pa pariba di brùg tambe. Semper nos a boga pa duna e servisio pa e diabétikonan na henter nos isla, no na un parti di nos isla. Esaki ta bai ta un inkomunidat pa hopi hende, nos sa esei, i foral pasobra ta hende di mas edat ku nos tin ku trata, ta hopi fastioso pa nan pasobra nos sa ku nan tin ku bin ègt p'e playa, hopi hende ta bin fe nòrt ta bin teki nan. Esaki semper nos a bisa ta algu ku mester ta solamente temporariamente te ku nos por haya un otro lugá. Hopi serka di unda nos tawata ta, Wayaca pa nos ta un locatie ideal pa duna servicio pa pabao di brug. Cualkier informacion adicional por yama IMSAN na 524 88 33, 524 88 33 y pidi pa e centro di diabetico. Ta spera di por resolve e situacion aki pronto pa asina por brinda e servicio optimal cu semper a duna.